Hais ib yam dab neeg na, kuv yuav hais ib yam dab neeg. Ntuj thaum ub, nim no muaj ob niam txiv ces yug tau ob tug tub, ces dab tsov hlob hlob ces muab ob niam txiv tom tuag tas ces noj dev mis hlob xwb lauj. Noj noj dev mis hlob ces tus hlob ces hu ua Lig, tus yau ces hu ua Ntxawg no ces noj dev mis hlob ces ua cas txawm muaj ib tug noog quaj tias, Ntxawg thiab Lig, neb yuav noj zaub noj mov ces mus cuab nas cuab noog noj Ntxawg thiab Lig no ces Lig hlob ces Lig txawm tias, Ntxawg, noog quaj li ntawd ces kuv mus ntaus riam rau wb, wb mus cuab nas cuab noog noj lauj no ces Lig thiaj mus ntaus tau ob rab riam rau nkawd ob kwv tij, ces thiaj mus pem roob, thiaj mus cuab nas cuab noog noj, mus nyob ib lub qhov tsua zoo zoo ces mus cuab cuab nas cuab noog, mas mas nas mas noog coj, plaub nas plaub noog coj los pua chaw os, nas qhuav noog qha mas ntau ntau lauj. Ces muaj ib tag kis ces Lig txawm hais tias, Ntxawg, koj nyob, koj nyob kuv mus suav nas suav noog, yog tias koj ua tau tshais siav no ces koj tuaj tom roob tos hu kuv na, es kuv los. Ces Lig pais ces Ntxawg nyob ces Ntxawg ua tau tshais siav ces Ntxawg txawm mus tuaj tom roob hu tias, Lig, los tshais siav lawm, koj nyob qhov twg ces los noj tshais os. Ces muaj ib tug niag vaj laus nyob puag tim qab tsua dawb txawm tias, Nyob qab zib los teb os, nyob qab cas los hnov mam los. Lig, koj nyob qhov twg os? Tshais siav noj tshais os. Nyob qab zib los teb os, nyob qab cas los hnov mam los. Ces Ntxawg ntshai ntshai ces Ntxawg ntsia ces ya plaws tib tug dawb paug hwj txwv luaj ntshua seb tuaj ces Ntxawg ntshai ntshai lub qhov muag luaj piab txwv pib txwv ces Ntxawg ntshai ntshai ces Ntxawg khiav rau puag tom qhov tsua tsaus tsaus ntuj lawm ces Vaj Laus tuaj txog ces Vaj Laus luag ho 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 no ces me nas qhuav noog qha ces ya tas huv rau Vaj Laus qhov ncauj ces Vaj Laus pais lawm. Ces ib ntsis ces Lig los txog ces Lig tias, Ob, Ntxawg, ua cas koj nyob tsev yog ua li cas nas qhuav noog qha twb ntau tas npaum ua cas txawm sib tag li no na? Ub tij laug, koj kom kuv tuaj hu koj no ces kuv tuaj hu koj ces xyov muaj ib tug dab tsi ces kuv hu koj ces teb tim qab tsua teb tias, nyob qab zib los teb os, nyob qab cas los hnov mam los no ces ya plaws tim qab tsua dawb tid tuaj ces niag hwj txwv dawb paug luaj ntshua niag seb ces kuv ntshai ntshai ces kuv khiav nkaum puag tom qhov tsaus tsaus ntuj tod ces tuaj txog ces cia li luag tias ha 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 no ces nas qhuav noog qha ces ya tas huv nkag qhov ncauj ces pais xwb as. Dag vos tiag ho. Kav liam, muab cov ntawd ua dua. Ces muab cov ntawd ua rau ces tag kis ces Lig rov qab tias, Ntxawg, koj nyob, koj ua tau tshais siav ces koj rov tuaj hu kuv. Ntxawg tias, Kuv tsis nyob lawm na tij laug na, kuv mus koj nyob, kuv ntshai heev lawm. Yog koj ntshai heev no ces koj mus mas. Ntxawg mus ces Lig nyob ces Lig yog tij laug Lig loj ces Lig ntse lauj ces Lig ua tshais tsuag tsuag tag nrho ces Lig mus txiav xyoob ces Lig hiab ib lub pob tawb ces Lig mus tuaj tom roob hu tias, Ntxawg, los noj tshais os, tshais siav lawm os. Teb nkaus tim qab tsuas tuaj tias, Nyob qab zeb los teb os, nyob qab cas los hnov os, mam los. Ntxawg, tshais siav lawm noj tshais os. Nyob qab zeb los teb os, nyob qab cas los hnov mam los. Ya plaws luaj, daim niag xuab yib tuaj ces hwm txwv dawb paug ces tuaj txog ces Lig tawv ces Lig tsis nkaum, tuaj tsaws ntua. Ho, leej kwg koj ua dab tsi? Yawm txiv os, kuv tab tom hiab tawb mus ntim kuv niam thiab kuv txiv pem qaum ntuj no. Koj tuaj txog ces ua no xav, kuv niam kuv txiv nyob puag pem qaum ntuj ces koj nkag mus rau hauv no, qhov twg pom kev no ces koj qhia kuv, kuv ntxiv rau, qhov twg pom kev koj qhia kuv, kuv ntxiv rau. Thaum twg tsis pom kev lauj no ces koj tias tsis pom lawm no ces kuv tso koj los ces wb noj mov, koj mam mus. Ua li los ua li los mas. Ces Vam Laus nkag rau hauv ces qhov twg pom kev qhov no, ntxiv rau, qhov twg pom kev qhov no, ntxiv rau ces ntxiv ntxiv tag ces Vam Laus tias, Ub yuj, zaum no ces yeej tsis pom kev ib qho li lauj. Lig tias, Tsov tom no, koj puas paub txog tias luag txom txom nyem luag thiaj tuaj cuab nas cuab noog noj, koj tseem yuav tuaj muab luag nas qhuav noog qhav noj tas thiab, zaum no mas muab koj qhav kiag xwb. Vam Laus thov thov, Vam Laus thov thov tias, Nkawd kwv, txhob muab kuv tua noj. Kuv muaj ib tug ntxhais Paj ib tug ntxhais Suav, kuv mam coj neb mus yuav kuv ntxhais Paj thiab ntxhais Suav, neb txhob muab kuv tua noj. Ces Lig coj mus khuam tom tw tsua. Ces Lig los txog, Ntxawg los txog ces tsis muaj nas qhuav noog qhav nyob tas ces Lig tsis hais dab tsi thiab, Lig rau mov rau noj. Noj ces Lig tias, Ntxawg, noj tiag tiag kom tsau na. Vam Laus teb tias, Nkawd kwv, noj diav ces diav kuv os, noj dais ces dais kuv, kuv coj neb mus yuav kuv ntxhais Paj thiab ntxhais Suav. Ib tug ne, kuv hais tuaj lawm tij laug, tuam phov ntws khiav lawm. Ib ntsis tsis pom tuaj, rov qab noj mov tsis muaj dab tsi os. Rov qab noj mov. Kwv ntxawg, tsis noj tiag, noj kom tsau tsau thiaj loj. Nkawd kwv, noj dais ces dais kuv, noj diav ces diav kuv, kuv coj neb mus yuav kuv ntxhais Paj thiab ntxhais Suav. Lig tuam phov ntws lawm thiab lauj, Ntxawg tuam phov ntws khiav thiab lauj. Ces ua ces Lig tias, Dag mas kuv dag koj xwb los mas. Kav tsij los noj mov tsis muaj dab tsi os. Ces niag nas ciav tuaj kaw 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 Vam Laus lub niag tawb, kaw tsis to qhov twg ces npau Vam Laus taws, Vam Laus muab khawb. Niag nas ciav thiaj txaij txaij. Noj mov tag ces Lig tias, Ntxawg, noj mov tag ces koj mus tom tw tsua tod, koj mus dam taws tod los rau wb ua nas qhuav noog qha os. Ntxawg mus txog tod ces niag Vam Laus hais tias, Nkawd kwv, tso kuv es kuv coj neb mus yuav kuv ntxhais Paj thiab ntxhais Suav mas. Hwb ywv, Ntxawg quaj vau hlo tod los xwb lauj. Ces Lig hais tias, Ntxawg, cas koj yuav ruam ua luaj na Ntxawg? Kuv twb muab nws kaw zoo zoo lawm na. Thiaj li coj nkawd ua tas ces nkawd muab nas qhuav noog qha rau Vam Laus noj tag, ces thiaj coj nkawd mus lauj. Coj mus txog tim qab tsua ces muaj ob tug ntxhais tiag lauj, ntxhais Paj thiab ntxhais Suav mas zoo nkauj li zoo nkauj, txog ntua xwb ces, Nkawd ntxhais, Muab Ntxuam cua rau kuv ntxuam nkawd vaub cua saib tsam sov sov nkawd vaub. Ob niag ntxhais thiaj li saum nthab lauj kiag tau ib tug ntxuam txaij nraug zees xwb los txog ntua ces tib ntxuag tij tw tsho ya li, tib ntxuag kwv tw tsho ya li, tib ntxuag tij ya plaws, tib ntxuag kwv ya plaws, tib ntxuag kwv tij ces ya plaws pov rhees tim pob tsuas lauj. Ces mus txog tid ces Vaj Laus tias, Tuag tsis tuag? Yuav kuv ntxhais Paj thiab ntxhais Suav zaum no tuag tiag los as. Mus txog tid ces ntuj, Vaj Laus mas muab neeg ntxuaj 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 mus rau tid mas neeg mas pob txha mas dawb vog, tus tseem lwj lwj los muaj. Ces tsis nqa riam thiab lauj, lig ces lig nqa tib rab nyuag riam suav ntxiab lub ob nyuag ntiv xwb lauj. Nyob pov pov huab ces lig thiaj li mus khaws tau ob yav pob txha Hmoob coj los txua, txua raj ces txua txua tau ob lub raj ces tshuab thawj lub ces nrov hle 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 no xwb. Ntxawg rov qab txua dua, Ntxawg txua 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 tau ib lub ces tshuab lub ntawd ces nrov sev yees tiag lauj, nrov tias, Coj Vib Cuav, kuv niam los txog Tuam Tshoj no, kuv niam tseg poj niam tub se rau Xov Tshoj teb, los txog Tuam Tshoj no yuav poj liab no ces me nas me noog me tshav ntuj nriag, me nas me noog me liab me cuam, me puas tsav puas yam mas tuaj xyuas tas huv lauj. Tuaj txog ces Ntxawg lig muab zais lawm. Tuaj thov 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 thov, Wb yeej tsis muaj dab tsi tiag tiag, wb tsis muaj riam, wb yeej tsis muaj dab tsi, seb nej hnov nrov tus tuaj xwb, wb tseem xav tias wb yuav xyuas thiab no tiag. Thov thov tsis kam, nas noog rov qab tas lawm. Tshuav ib tug nas ncuav, nas ncuav liab qab txawm tias, Nej mus nej, kuv npuab ntawm pob zeb no seb puas yog nkawd ob kwv tij tiag. Yeej yuav tsum yog nkawd ob kwv tij xwb, nkawd tsis tuaj twb tsis ua li no, nkawd tuaj thiaj nrov thiaj tshav ntuj mas yog nkawd xwb. Ces nej mus. Cov los tas ces nas ncuav npuab ntawm kem no pob zeb. Ib ntsis ces rov qab pos pos huab ces lig tias, Ntxawg, thau lub raj los kuv tshuab saib. Thau los tshuab ces nas ncuav luag tawg nrees ntawm pob zeb tiag lauj. Ces qas liab qas cuam qas nas qas noog rov qab tuaj txog ces nas ncuav tias, Yog nkawd kawg, yog nkawd ob kwv tij kawg, kuv twb pom no ces cuam los taij lauj, cuam los taij ces Ntxawg lig txawm tias, Hais no, yog nej nqa tau wb ob kwv tij no rov qab mus rau pab hauv av hauv no ces wb muab rau nej, nqa los nqa. Ces nyuag nas nyuag noog nyuag puas tsav puas yam lauj, nqa lauj. Tus nqa qhov twg los muaj ces muab nkawd nqa los txog no ces lig txawm tias, Niag Kaw ces niag Kaw tub tub nkeeg lauj, ces niag Kaw txawm tuav txoj nyuag plaub hau ya luj li xwb. Lig txawm tias, Hais no na cuam na, siv siav siv zog yeej yog nej, tab sis mas yuav muab nej coob coob, yuav muab rau ib tug los tsam ib tug tu siab ces hais li no, wb muab pov, wb pov es poob tiau av leej twg huam laib no ces leej twg thiaj yog tus twg lub, ib tug thiaj tsis tu siab rau ib tug na. Cuam tias, Ua li ntawd los mas. Nkawd muab pov rhees ces niag Kaw tsis tos poob av lauj, niag Kaw ya plaws txais nkaus laib kiag ces cuam tau lub nrov hle hle xwb, Kaw coj mus tshuab seev yees ces cuam chim chim ces cuam thiaj mus nug Saub ces Saub thiaj tias, Cuav, koj txhob chim, niag Kaw, niag Kaw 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 zis os, niag Kaw coj mus kaw zis ces coj mus rhais nram Suav ntsis liag lawm xwb. Koj mus xyuas, koj mus nim no saib ho thaum twg niag Kaw mus kaw zis lawm no ces koj mus muab koj lub hle kiag tus nplaim pauv kiag, ces koj laib los mas. Ces niag Cuam thiaj mus saib na, o, niag Kaw mus kaw zis lawm tiag, muab rhais nram ntswg liag tiag, nram Suav ntswg liag tiag ces Cuam thiaj thiaj li mus txog ntua ces Cuam hle kiag tus nplaim dhos kiag Cuam lub ces Cuam muab niag nplaim nrov hle hle dhos kiag rau ces Cuam los txog pem roob no ces Cuam los tshuab sev yees tiag lawm, coj Vib Cuav kaub, niam tso poj niam tub se rau Tuam Tshoj teb, niam los txog xov tshoj no niam los yuav poj liab, poj liab mas niam hwv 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 no. Ces niag Kaw hais tias, Cuav, koj niam khav diam ces kuv sim muab kuv lub xeem koj lub soj. Niag Kaw thiaj li los txog ntua ntsiab nkaus tshuab hle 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 no xwb ces niag Kaw tias, Cuav, koj nyiag kuv lub raj sav. Xyov koj nyiag kuv lub los kuv nyiag koj lub. Luag tej siv siav siv zog nqa nkawd ob kwv tij, koj es tuav txoj nyuag plaub hau es ya luj li xwb na, es tsis tos poob av na, yog tos poob av mas peb twb tsis chim na. Pov es neb cia li ya mus txais xwb na, es xyov yog kuv nyiag koj lub los koj nyiag kuv lub. Ces Cuam na, koj phem diam koj nyiag kuv lub raj os, koj phem diam. Koj mas nyob saum ntoo xwb na, koj nqis hauv av thaum twg mas tsov tom koj na. Ces Cuam tias, Kaw, koj hais tias kuv nyiag koj lub raj, koj nyiag kuv lub ntag ho, koj phem diam. Koj hais li koj rau kuv los yog kawg. Koj tus Kaw ntawm koj mas koj nyob nruab hav xwb na, koj ya tawm nruab roob mas liaj da muab koj tsuab kiag na. No ces Cuam thiaj li nqis tsis tau av, niag Kaw thiaj ya tsis tau tshwm, Kaw thiaj nyob tej lub kwj ha xwb. Ces Ntxawg thiab Lig nkawd thiaj los, los txog ces Lig thiaj los txua tau hiab tau ib tug ntxuam zoo nkaus li Vam Laus tus ntag, muab tha txaij li ntawd ntag ces muab tso hnab ces nkawd kwv tij thiaj pais, pais txog ces niag Vam Laus mus nrhiav noj lawm, ces tshuav niag ntxhais Paj thiab ntxhais Suav. Ces mus txog ces Lig tias, Ntxhais Paj thiab ntxhais Suav, sim muab koj txiv tus ntxuam cua ua ntxuam neeg ya ya rau wb saib saib puas zoo li wb tus. Ces pais muab thau los txog ces Lig muab pauv kiag, ces Lig muab tus ntawd ntsaws kiag rau, Ntxawg ntsaws kiag hauv hnab. Ib pliag ces Vam Laus los txog ntua, Vam Laus tias, Hu, nkawd kwv, neb keej kawg los yog neb txawm siv los txog las? Nkawd ntxhais, rov qab muab ntxuam cua los kuv ntxuam nkawd vauv cua saib tsam nim no sov sov nkawd vauv. Thau hlo los ces Vam Laus ntxuaj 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 ntxuaj, Vam Laus qaug zog, Vam Laus tso tseg. Ces Lig hais tias, Kwv Ntxawg, thau ntxuam cua los kuv ntxuam yawm txiv cua saib tsam ntsis yawm txiv sov sov yawm txiv thiab. Ntxawg thau hlo los ces Lig muab tib ntxuag yawm txiv ces tw tsho ya plaws, tib ntxuag sawv tsees, tib ntxuag khawm ya plaws khawm nkaus yees nthab lov ya npab, tib ntxuag ya plaws khawm nkaus yees tsev lov ya tes, tib ntxuag ya plaws tim qab tsuas daj lauj. Vam Laus quaj laus nkoos lauj. Niag phem rau kuv diam, tus yuav kuv ntxhais Paj mas yuav mus poob qhov zaj, tus yuav kuv ntxhais Suav mas yuav mus poob qhov luav lauj. Ces nkawd thiaj yuav ntxhais Paj thiab ntxhais Suav ces los txog nram tiaj ces muaj cov kooj tshuab loj loj lauj, hais tias ib tug kooj tshuab muaj peb ciab roj no ces nkawd caum lauj, caum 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 ces Ntxawg mus poob qhov zaj ho Lig mus poob qhov luav tiag lauj. Ces nim no poob rau hauv ces Lig ces Lig yog tij ces Lig ntse lauj. Lig nyob twj ywm ho Ntxawg yog kwv ces Ntxawg ruam ruam ces Ntsuag Xyoob tuaj hauv tuaj ces Ntsuag Xyoob tseem mos mos ces Ntxawg nce lauj, nce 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 yuav los nto saum no ces Ntsuag Xyoob tseem mos mos tsis tau khov ces Ntsuag Xyoob dam daws ces Ntxawg poob nthav rau puag dab ntiag teb lauj. Ces tshuav Lig ces Lig nyob nyob Lig muab roob riag khob, tus Ntsuag Xyoob nrov nrawb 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 no lawm ces Lig mam nce ces Lig nce nto rau saum no lauj. Ces Lig los coj Ntxawg thiab Lig nkawd poj niam ua noj ua haus ces Ntxawg mus txog hauv dab nriag lauj. Ces Ntxawg mus ntsia dab nriag, xuas tus nyuag koob hno phom laj, phom laj yuav vau mas qwb qwb qwb, me nyuam khiav, vaj khaum yuav vau los lawm. Ntxawg mus ntsia ntsia ces Ntxawg tias, Ua cas nej ua noj nyuaj ua luaj li? Nej mus sau kom tau peb tas peb taw txhuv tuaj rau kuv, kuv mam luaj rau nej saib. Dab nriag mus sau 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 tag nrho zos tau peb tas peb taw tau peb tshob coj tuaj rau Ntxawg, Ntxawg muab ua tib lauj kaub noj tag nrho ces Ntxawg nthos nkaus ib tug qws ces Ntxawg nplawm fab fo lawm, nplawm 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 tag nrho ib sab toj ces nim no niag dab nriag hais tias, Niag yawg, koj muab nplawm heev dhau, nplawm dhau nom nrim los nom yuav tso tshiab tuaj tshuaj xwb xwb tsum lauj. Ces ib pliag pom pab niag ntsaum nab, Ni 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 ni, seb nom tso tshiab tuaj lawm tiag los pob? Nom cov tshiab nyob qhov twg na me nyuam? Nom cov tshiab ntawm koj ne. Nom cov tshiab los, nom cov tshiab. Tshav ntuj kub kub nom cov tshiab ne, muab nplooj qhua rau nom cov tshiab nkaus. Ntxawg tshuab kiag nplooj qhua rau cov niag ntsaum nab nkag plaws rau hauv. Ntxawg ntaus ntais rau ntsaum nab tuag tas huv ces, Niag yawg, koj ua li koj rau nom cov tshiab tuag tas mas ib ntsis nom yuav tuaj lauj. Ib pliag pom tus nyuag plis caij tus nyuag lau qaib qaug doj qaug de tuaj, Ni, nom tuaj tiag los pob? Me nyuam, kuv tsis paub nom lus ces nom tuaj lawm ces nej nrog nom tham na es kuv mus zov nom nees na. Ces Ntxawg nqa kiag plis niag lau qaib, nqa kiag lauj kaub mus txog tim kev, Ntxawg muab tua ua noj tib pluag, muab cov niag ko tw rhais rau hauv av. Ntxawg qw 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 qw, Me nyuam, nej tsis tuaj pab kuv ces nom nees nkawd hauv av lauj, tshuav tw xwb lauj, tuaj pab kuv rho lauj. Rho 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 ces tau tw xwb. Ub, niag yawg lauj, koj ua li koj mas nom yuav chim rau peb heev lauj. Ntxawg los txog ntua, Ntxawg los tib npuas tes ntaus taw, tsov tom nyuag qas plis tshuab tshe no, tsis yuav tuaj ua dab tsi no rau kuv, tshuav kuv niam cuaj tais kua qaib, kuv txiv yim tais kua qe twb them tsis tau tas, txawm yuav tuaj ua no thiab koj yuav tuag. Ces plis mas dhia seev roob lees. Ces me nyuam dab nriag tias, Niag yawg lauj, koj mas keej heev lauj. Ces mus nyob ces yuav mus ev dej. Dab nriag hais tias, Me yawg os, koj mus ev dej koj txhob khob thoob os. Mus thaum twg los hais, mus thaum twg los hais, tsov tom no, pheej niam hais ua luaj sim khob thoob saib tsov zoo li cas. Ntxawg khob thoob no ntus, nas ncuav mas dhia liab vog tuaj, Ntxawg muab ntaus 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 tau tib thoob, nqa los faib rau dab nriag no, Niag yawg lauj, cas koj yuav keej tas npaum lauj, koj muab tsov ntaus tuag coob tas npaum no. Yog koj keej npaum koj ces koj kuj mus hlawv, koj kuj mus muab niag lag niag loog. Niag lag niag loog nyob qhov twg? Nyob pem roob pem tiag. Nej sim coj kuv mus xyuas soj. Coj Ntxawg mus na ntuj, taw tes rau lub niag taub nkawj loj li loj. Ntxawg nqa hlo nim no ib lub nqeeb loj loj mus ib chim, Ntxawg pais muab hlawv kiag nas dawb paug coj los rau nyuam dab nriag noj mas nyuam dab nriag mas qhuas tsis qhuas, Niag yawg lauj, koj mas ua tau dhau lauj. Niag lag niag loog heev tas npaum, koj muab niag lag niag loog noj tag, muab tsov ntaus tuag tag no mas koj keej heev lauj. Ntxawg thiaj mus ua teb ces dais los noj noj pob kws ces Ntxawg thiaj mus cuab ntais dais. Ntxawg mus suav tsis mag suav tsis mag ces niam dab ntiag mus tom teb ces tias, Me nyuam, nej mus tom teb ces nej xyuas seb kuv rooj ntaiv puas mag dais os. Ces rooj ntaiv mag dais. Los txog, Nej mus puas mag na? Niam yawg, tsis mag os. Koj rooj niag ntaiv koj niam hais hais, muaj ib lub niag pob zeb dub dub mas peb cav mus ua si mas peb mus tsaj tso quav tsaj tso quav mas lub niag pob zeb cav zoo zoo tiag. Ntxawg, tsov tom ntawd tsis paub mag lauj. Ntxawg thiaj mus txog ces mag dais ces Ntxawg thiaj li mus hlais ob qha, ces Ntxawg thiaj li mus nug niag uas no thawj coj. Thiaj tias, Niag yawg, yog koj yuav mus lawm saum yaj ceeb, ib xub dav nyuj nyob pem tab tom ua me nyuam. Koj mus muab nws cov me nyuam khi rau qab zeg ces cov me nyuam ya tsis tau ces nws yuav tuaj kom kuv saib ces kuv qhia ces los nqa koj mas. Ntxawg thiaj mus xyuas na, ob niam txiv dav nyuj ua ze rau pem roob tiag lauj, puag ob tug me nyuam mos mos pem tiag. Ntxawg thiaj pais muab ko taw khi, ob niam txiv dav pub pub, ob tug me nyuam loj loj tsis ya li ces ob niam txiv dav thiaj tuaj nug thiaj tuaj tias, Yawm Saub lauj, ua cas txhiab niaj txhiab zaus wb ua me nyuam, tub twb tsis tau luaj, txiv ntxhais twb tsis tau luaj niam wb tso twb ya lawm, cas zaum no tub luaj txiv ntxhais luaj niam los tsis ya li es yog ua li cas? Yawm Saub tias, Nej mus nug ib yawg Hmoob nrad mas, yawg Hmoob nrad txawj kho no, tab sis mas nws yuav mus qaum ntuj. Yog nws kho tau neb me nyuam ko taw, neb ob tug me nyuam zoo ya tau no mas neb xa nws mus qaum ntuj no ces nws mus kho no los mas. Ua nyob qhov twg? Nyob nrad. Yog koj mus ua tau wb ob tug me nyuam ya ces wb thauj koj mus qaum ntuj xwb tiag. Ces Ntxawg mus txog ntua ces Ntxawg thiaj mus daws kiag ko taw ces ob tug me nyuam ya ntxuaj tis rag swb si ces ob niag maum ya lawm thiab lauj. Ces Ntxawg los txog Ntxawg los chim chim ces Ntxawg mus hais rau tias, Yawm Saub, koj hais li ntawd tab sis mas kuv mus tso lawv ob tug me nyuam es lawv twb tsis thauj kuv. Niag yawg, koj txhawj dab tsi na, ib chim nws rov qab los pw nws qub chaw los mas, mus khi kom khov me ntsis xwb os. Ib chim Ntxawg thiaj mus nyas na rov qab los pw tiag lauj, ces Ntxawg thiaj muab khi khov khov ces tag kis ya tsis tau lawm thiab lauj. Ua li cas los ya tsis tau lawm lauj, ces thiaj li rov qab mus hais tias, Txiv Yawm Saub lauj, ua cas wb ob tug me nyuam twb ya tau cas rov ya tsis tau lawm yog ua cas? Neb lim hiam rau niag yawg Hmoob ne. Yawg Hmoob kho tau neb tsis tias thauj yawg Hmoob mus ne, neb lees tau neb dag xwb neb tsis thauj yawg Hmoob no ne. Neb rov qab mus thov xwb lauj, neb mus thov yawg Hmoob, yawg Hmoob mus ua mas thiaj ya tau xwb lauj. Los thov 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 Ntxawg ces Ntxawg thiaj tias ua puas thauj tiag tiag, yog thauj tiag tiag mas Ntxawg mam mus ua dua. Thov thauj tiag tiag no thov nyoo thauj lauj no ces Ntxawg thiaj li ev Ntxawg pob tawb nqaij dais os, mus txog ntua Ntxawg muab daws kiag ob tug me nyuam rwg swb si rau puag tim qab ntug ces tus txiv cug qaum ntua rau Ntxawg paj pawg ya peb tis peb nrag liaj peb nrag teb tshaib plab heev lawm, tus niam Ntxawg muab kiag nqaij dais rau noj, tus niam cug qaum ntua rau tus niam ya peb nrag liaj peb nrag teb tshaib plab heev lawm. Ntxawg thiaj li, thaum ntawd Hmoob tsis muaj qhov tso, tsis muaj caj dab, tsis muaj qhov raws ces Ntxawg thiaj hlais tej ntawd rau noj ces Hmoob thiaj muaj qhov raws qhov tso caj dab. Thiaj ya nto plaws saum no ces koj yuav mus koj mus koj lauj tsam no. Ntxawg thiaj los ces Ntxawg los txog tom kev no ces lig thiab Ntxawg poj niam lawv ua teb tom kev no ces Ntxawg thiaj tsis paub ces Ntxawg thiaj los ua zog noj mov. Ua zog ces los noj su ces lawv tias pais noj su tso. Ntxawg tias nej ua ntej os, tshav ntuj kub kub kuv so ib pliag kuv mam los. So ces lig los pw tsaug zog lawm ces ib ntsis ces Ntxawg Seev tias, Nim no yus poj niam thiab yus tij laug es dua twg lawm? Ces hais ces Ntxawg poj niam hnov ces Ntxawg poj niam tias, Cas niag pem Seev li, koj sim mus nug saib Seev li cas. Seev hais tias yus tij laug lig ua twg tas lawm, cas cia ciaj los tuag lawm cas yus tsis pom li no na. Lig thiaj mus nug tias, Koj Seev Seev li, koj tij laug yog ua li cas lawm tiag? Tsis paub, wb mus yuav ntxhais Paj thiab ntxhais Suav ces wb los raws koom tshuab muaj peb ciab roj ces wb poob qhov zaj thiab qhov luav ces xyov tij laug ciaj los tuag lawm os, kuv ces poob mus rau dab nriag lawm ces tsis paub li. Yog li ntawd ces yog kuv, yog peb lauj, kuv yog koj tij laug lig ntag lauj no ces tus no yog koj poj niam ntag. Sim qawg quaj sim qawg quaj sim qawg quaj pov khawv ces Lig thiaj li yuav Lig poj niam, Ntxawg thiaj yuav Ntxawg poj niam ces nkawd thiaj rov qab nyob ua kwv ua tij ces thiaj li tag lawm.